E ifo lava ia te ia o tupu uma lava, e auauna ia te ia o nuu uma, auā e laveai e ia o le mativa i lona alaga mai, atoa ma le ua puapuagatia, ma le ua leai sona fesoasoani. E alofa atu ia i le ua vaivai ma le ua mativa, e faaola lava e ia e ua matitiva. E laveai o ia iā i latou ai le sauā ma le faamalo, e silisili foi o latou toto i lona manatu. All kings will bow down to him, and all nations will serve him. For he will deliver the needy who cry out, the afflicted who have no one to help. He will take pity on the weak and the needy, and save the needy from their death. He will rescue them from oppression and violence, for precious in their blood in his sight. Sei o tātou tatalo. Me Atua lo mātou Tama Paia e, i le gagaifo lava o le afiafi, i le Aso Sa muamua o lenei tausaga, ua matou maua ai lenei avanoa i lenei foi alaleo, ia auā tapuaiga o nai ou tagata ma lou atunuu i lau afio o lenei afiafi. Ua matou valuvalusia le Agaga Paia o lau afio, auā e le mafai lava ona matou faataunuuina lava se mea se tasi, pe aunoa ma lau afio. Afio maia lau afio e faamamaluina mea uma matou te faia, auā le faalogologo o nai ou tagata i lenei afiafi. A ia aina ai o matou loto i lau afio, ma maualuga ai se viiga o lau afio i o matou tagata. E ala iā Keriso Iesu la matou tatalo ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Sei o tātou pepese i le pese ua saunia. Oh. Lea o tatou faasaga atu i a tatou talosaga i lenei afiafi. Le Atua mamana e, le tolu tasi paia, Tama, le Alo, le Agaga Paia. Lenei lava afiafi, ua toe maua lenei avanoa nai ou tagata, na matou te sii taulaga faatasi ma lou atunuu ua faafogafoga i lenei afiafi. E molimoli atu le agaga o le faafetai i lau afio, aua foi ua tatau ma onomea, o lau afio o le Atua o le alofa, o le Atua o manuia, le Atua o le tamaoaiga. O le tali i la matou valaau atu i lea taeao ma lea ituaso. Ua matou faasoasoaina foi le alofa o lau afio, le uluai aso sa foi o lenei tausaga 2025. A matou tu ma toe tepa i le tausaga ua tuanai atu. E le mafai a matou upu ma matou tala ona autalaina le alofa silisili ese o lau afio i lo matou ola, aemaise le soifua o nai o matou tagata, si o matou atunuu, i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. Ua matou talitonu ma le faamaoni, e le o so matou poto, e le o so matou iloa, so matou malosi, a o mea ua faatinoina le soifua i lau fanau ma nai ou tagata, le alofa tunoa o lau afio i lo matou ola, ua mafua ai foi ona matou aulia mai le uluai aso sa o lenei tausaga, i la matou folauga ma la matou malaga. O le ala lea o lo matou loto faafetai ma le agaga meemee i lau afio i lenei itula afiafi, ona ua sili lou alofa ia i matou uma lava. Ua leai se vaipanoa o le soifua ma le ola o lau fanau e te le o asiaina, ua e tali mai, ua e manatu mai. E amata mai lava i nai o matou matua, matutua o tuaa sinasina, i mea uma lava ua e faatinoina i lo latou soifua, o le ola ma le malosi, aemaise o le tausaga e tele ua e foai i lo latou soifua. O le agaga miimii lea i lau afio ma le agaga faafetai. Ua matou le maua se mea e matou te galo ai i matou i lau afio. O mea uma ua e faatinoina i lo matou ola ma le manuia o le lautele o nai ou tagata, o lou alofa tunoa ua faatino ai ia i matou uma lava. O le agaga faafetai lea i lenei afiafi, o lou tali mai ma lou manatu mai, ua sili, sili lava lea ia i matou uma lava. Leai se Samoa natou te le i silafia ma molimauina, na o le tagata e leai se lagona, leai se mafaufau, a ua matou talitonu ma le faafetai i lou alofa ia i matou uma lava. O lenei lava itula afiafi i le faafogafoga o nai ou tagata, e matou te molimoli atu ai le agaga o le faafetai i lau afio. Le soifua o le tino, le soifua o aso uma. E matou te talitonu ma le faamaoni, faafetai tele lo matou Atua i lau tausiga alofa. Lau puipuiga o i matou, le tele o fita o le ala na matou savalia mai lena tausaga, lea ua matou tuvae i lenei tausaga. Matou mafaufau atu i le tele o faigata, le fili foi ma faafitauli na matou feiloai, o lau afio na laveai mai. Faamalo faafetai lo matou Atua i mea uma ua e faatinoina i le soifua o nai ou tagata ma lo matou ola. O galuega foi sa faatinoina, o le malosi mai lau afio ua mafai ai ona matou faatino mea uma lava. O le agaga lea o le matou omai e faafoi atu le agaga faafetai i lau afio i lenei afiafi, aemaise foi o le uluai aso sa o lenei foi tausaga. E le mavae lou alofa ia i matou lo matou Atua. Le soifua o le tino, le soifua o aso uma. Faamalo faafetai. Ae a lo matou ola ma le soifua faaleagaga o nai ou tagata, au afioga ia, Ia, ua musumusuina ma faitauina i matou i le aso, e taialaina ai lo matou ola ia matou savaliga ma la matou folauga. A le musumusuga foi o lou agaga e le o mafai ona moe pe tu le moe lea ia i matou i le aso ma le aso, e faatonu folau ai la matou folauga. Ia, aemaise foi o lenei alaleo ma lenei avanoa, e matou te sii faatasi atu ai le viiga i lau afio ma le faamanu ma le faafetai. Faafetai lo matou Atua i mea uma ma mea silisili, e oo foi i le aufaigaluega a lenei foi alaleo i lenei afiafi, i le avanoa matou te sii taulaga atu ai i lau afio. Le Atua lo matou Tama, o mea ia mea uma, o le alofa silisili o lau afio, aemaise lava le taulaga tutasi le soifua o Keriso, le faaolataga ua matou faasoasoaina, le a sa matou tali atu. Ia saga viia oe lo matou Atua nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Ua matou talitonu foi lo matou Tama, le tele o lou alofa fasaa mai ia i matou lau fanau, si o matou atunuu i Samoa, i nai o matou matua ma atutua o tuaa sinasina o aiga ma lotoifale o aiga taitasi, ae paga lea, o i matou o se fanau e le tonu i ou luma, e matou te o ese mai lau afio i lea taeao ma lea ituaso. E galo ia i matou lau afio e tele na fai mea matou te loto i ai, ae faatuatuanai oe lo matou Atua. Le agaga faamaualalo i lenei afiafi la matou ifoga nai ou tagata, lou atunuu, matou te valuvalusia le agaga o lau afio, se mataua le toto o lou alo pele o Iesu Keriso, ina ia faataeleina ai o matou tagata le atoatoa, o i matou o le fotu o le aga masesei. Faamagalo i matou lo matou Tama, ma ia faaofuina i matou i le loto faamagalo, ina ia mafai ona matou faamagalo atu, faamagalo mai, ia aemaise lo matou tautino, o i matou o ni tagata e sese, ma sese pea i ou luma, ina ia mafai ona matou o ese mai i le loloto o le agasala, ae foi atu i lau afio e ala i lo matou sala momoni. Ia alofagia le ifoga a lou nuu ma lou atunuu i lenei foi afiafi, matou faasifoga i lau afio. Alofagia o oe o le Atua alofa, o lau afio o le Atua o manuia, o le Atua o le ola. Ia matou te valaau ia te oe Tama, alofagia nai o matou matua matutua tuaa sinasina, o lo o faafogafoga mai i lenei afiafi, o fea lava o i ai i latou, ia, i fale o tagata matutua, ia, aemaise foi totonu o lotoifale o aiga, matou te valaau atu le agaga maualalo lo matou Tama, se i e alofagia lo latou soifua i le tino, maua nisi tausaga se tele le soifua tului, ina ia faaopoopo i lo latou ola ma le soifua. Ia ae silisili lo latou soifua faaleagaga, e auauna ai pea ma vivii atu i lau afio. O le va nonofo o ulugalii o le tama ma le tinā, aiga uma o lo matou atunuu, i fea lava o faafogafoga mai ai i latou, se ia alofagia lo matou Atua, ia maua le fealofaniga o le tama ma le tinā, ia aemaise foi i latou o nonofo taitoatasi, ua e valaauina nisi o tama ma tinā, ia loto tetele pea i latou o lo o totoe, maua pea le agaga vivii i lau afio. Ae a le va nonofo o matua ma fanau, ia lotoloto i ai Keriso i lenei afiafi, ina ia maua ni aiga fiafia, ia aemaise lava le vaitau o aso fiafia ma aso malolo, ina ia faamuamua lau afio i lenei vaitau. Matou te manatua i lenei afiafi si o matou atunuu i Samoa, e le faigofie. Le Ao Mamalu o le Malo, le Masiofo, Sui o le Fono Tofia, ia aemaise faletua o le Ofisa o Faamasinoga, le Faamasino Sili, le Afioga i le Tamaitai Palemia, o Minisita ma Sui Usufono, o matai o aiga taitasi, o nai o matou aiga, matou te tatalo i lau afio se i alofagia i latou uma lava, ina ia maua lo latou filemu, maua le manuia mai lau afio, ia aemaise foi so o se Samoa i so o se vaipanoa, tama fanau, o lo o tala faauto ai i itu e fia o le lalolagi. Matou te valaau i lau afio seia e alofagia la latou folauga umi i lenei tausaga, lenei lava afiafi, ina ia mafai ona pai atu le agaga o lau afio, ina ia maua e nai ou tagata le filemu moni mai ia te oe lo matou Atua. Ia alofagia nisi o fia maua lau fesoasoani i lenei afiafi, i latou o lo o faataotolia i maota gasegase i mai o le tino, mafaufau ma le agaga, ia ina ia mafai ona pai atu ou aao faaola, ina ia maua le malosi o le tino ae silisili i le agaga. Alofagia foi i latou o ai o falepuipui o faalogologo mai i lenei afiafi, ina ia maua i latou le agaga o lau afio, ina ia mafai ona silafia i latou uma lava e le o le mutaaga lea o le soifua, a ia toe fotuai le taeao, aua lau afio ma lau talalelei. O atunuu pogisa ma atunuu matau, aemaise le au sulufai. Ia o i latou uma lava o fia maua lau fesoasoani lo matou Tama. Matou te tatalo i lau afio o le Atua o manuia, le Atua o le ola, ina ia mafai ona pai atu lau afio ia i latou uma lava. Aemaise le aufaigaluega lenei afiafi, ia i latou o taumafai e tautuaina si o matou atunuu i so o se ala. Matou te valaau atu ina ia manuia i latou uma lava, aemaise le au galulue lenei vaitaimi o i latou uma o faigi malologa. Ia aemaise foi i latou o lo o galulue pea i lenei vaitau, e maua i latou le malosi e tautua ai aiga, ia aemaise lou nuu ma lau ekalesia. Matou te tatalo foi mo nai a matou fanau i aoaoga, mai lava i aoga faataitai seia paia i Universite, oe lava lo matou Tama e taialaina le soifua ma lo matou ola, ina ia avea malologa lenei vaitau e toe fotuai ai lagona ma manatu, ia auā se sailiga malosi, ia auā le luitau o le soifua auauna ma le soifua saili lenei foi tausaga. Auā o le lumanai lea o aiga, o nuu ma ekalesia, ina ia mafai ona faamanuia oe lo matou Tama ia matou fanau uma lava, auā ni lumanai manuia lenei atunuu o lo o matou aumau ai ma so o se vaipanoa, so o se atunuu aumau ai lau fanau, tama fanau a Samoa, ia alofagia e lau afio. Ia aemaise le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga, i latou o lo o tauasuina le ipuvai o le ola, auā le soifua faaleagaga o nai ou tagata. Ia alofa lau afio, ia faasilisili lo latou malosi e auauna ma tautua, ia auā lau afio ma lau talalelei. O lea la matou tatalo i lenei afiafi, ia alofagia si o matou atunuu pele o Samoa ina ia manuia i so o se tafa o lenei lalolagi, ia auā lau afio ma lou finagalo, ia ina ia mafai ona matou faia mea uma e tusa ma lou lava finagalo, ae aua so matou loto faatauanau, ona o Keriso e ala ai la matou tatalo ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Se i o tatou toe vivii atu i le Atua i le pese ua saunia. Thank you. Se i o tatou faalogologo atu i le faitauina o nisi o afioga o le tatou Atua i lenei afiafi, e tusa ma tusi filifilia o le tusi faitau aso o le Ekalesia Pelepeleana i Niu Sila nei, o le a ou faaaogaina. Tusi mai le Feagaiga Tuai, tusi o le perofeta o Ieremia i lona mataupu e 31, amata lona faitauina mai le fuaiupu e 7, e faagata mai le fuaiupu e 14. Tusi o le Feagaiga Tuai, perofeta Ieremia i lona mataupu e 31, amata lona faitauina mai le fuaiupu e 7, faagata mai le fuaiupu e 14. Faafogafoga, ae ou te faitauina nisi o afioga o le tatou Atua. Aua o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ia outou alalaga ma le olioli iā Iakopo, ma ia outou alalaga i le nuu e sili, ina faailoa atu ia, ia outou vivii atu, ma ia outou fai atu, Le Alii e, ia e faaola i lou nuu, o e ua totoe iā Isaraelu. Faauta, ou te aumaia i latou ai le nuu i le itu i matu, ma ou faapotopoto ia te i latou ai tuluiga o le lalolagi. E faatasi foi ma i latou le tauaso ma le pipili o le fafine ua to e faatasi ma le fafine o le a fanau. E toe foi mai i inei le faapotopotoga e toatele lava. Latou te omai ma le tagi, ou te taitaiina foi i latou o latou aioi mai. Ou te aumaia i latou i le vaitafe i le alasao, latou te le tausuai ai, auā o au, o le tamā au o Isaraelu, o Efaraima foi o la'u ulu matua ia. Ina faalogologo mai ia i le afioga a le Alii, outou nuu e, ma ia outou tau atu ai i nuu tu ma tafaga e mamao, ia faapea atu, O le ua faataapeapeina Isaraelu, na te toe faapotopotoina i latou, ma leoleo ia te i latou e pei o le leoleo mamoe i lona lafu. Auā ua laveaina Iakopo e le Alii, ua na faatauina foi o ia ai le lima o le ua sili lona malosi ia te ia. E omai foi i latou ma latou alalaga fiafia i le mea māualuga o Siona, latou te gasolo ane i mea lelei a le Alii, ia maua ai le saito ma le uaina ma le suauu, o tama'i moe foi ma tama'i povi, o latou loto foi e pei o se faatoaga ua faasusuina. E le toe vaivai lava i latou, ona olioli lea o le taupou i le siva, o taulelea foi faatasi ma toeaiina. Ou te liua foi lo latou faanoanoa i le fiafia, ma ou faamatala loto ia te i latou. Ou te faafiafia ia te i latou sa tigā i latou. Ou te faamalilie manao o le au faitaulaga i mea lololo. E malie foi, e malie foi lou nuu i au mea lelei, o lo o fetalai mai ai le Alii. O le tusi mai le Feagaiga Fou, faitauina lona lua, Evagelia a Ioane i lona mataupu muamua. A o lona fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 18. Evagelia a Ioane i lona mataupu muamua, muamua le fuaiupu e faagata mai le fuaiupu e 18. Sa i le amataga le lokou, sa i le Atua le lokou, o le Atua foi le lokou. O ia lava sa i le Atua i le amataga, na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i talia e le pouliuli. Na auina mai i le tagata mai le Atua, o Ioane lona igoa. Na sau o ia o le molimau ina ia molimau i le malamalama, ina ia talitonu i ai o tagata uma lava ia te ia. E le o le malamalama ia, a ua sau o ia ina ia molimau i lea lava malamalama. O le malamalama moni lea, na te faamalamalamaina tagata uma lava i lona maliu mai le lalolagi. Sa i le lalolagi o ia, na ia faia foi le lalolagi, ae le i iloa lava ia e le lalolagi. Na maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona tagata. A o i latou uma e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. O i latou, e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua lava. Ua liu tino tagata le loukou, sa mau foi o ia ma i tatou, na matou matamata i lona mamalu, o le mamalu lava lea o le alo e toatasi o le Tama. Ua tumu o ia i le alofa tunoa ma le faamaoni. Ua molimau Ioane ia te ia ma alaga atu, ua faapea, o ia lenei sa au fai atu ai, o le mulimuli mai, e sili o ia ia te au, auā o ia na muamua ia te au. O lona tumu ua maua ai e i tatou uma lava le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa. Auā na tuuina mai o Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa ma le mea moni mai iā Iesu Keriso ia. E le i vaaia lava le Atua e se tasi, o le alo e toatasi, o lo o i le fatafata o le Tama, o ia ua na faailoa mai o ia. Alofagia e le Atua ana afioga ia ua faitauina ma tatou faalogologo i ai i lenei afiafi, ina ia mafai ona faamatalatala loto i lau faafofogaaga Samoa, ia auā se taua mo lou soifua auauna ma lou soifua tautua i le amataga o lenei tausaga. Ia alofagia ina ia mafai e i tatou uma ona faamatala ia afioga, ia auā se manuia o nai o tatou tagata ma i tatou uma lava. Tumau pea ia te ia o ona lava vii, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Amene. I le tusi a Ieremia sa faitauina, o lo o i ai ni faaupuga faapea i le tusi faitau aso. Olioli ina ua faapotopoto mai le lafu mamoe a le Atua na faataapeapeina. Joy as God's scattered flock gathers. Olioli ina ua faapotopoto mai le lafu mamoe a le Atua na faataapeapeina. A o le tusi a Ioane i le Evagelia sa tatou faitau i ai, o lo o i ai ni upu e faapea, o lo o ia i tatou le Atua. God is with us. O lo o ia i tatou le Atua peitai. Ua ou manatu i le tusi lea a Ioane i lona mataupu muamua, a o le fuaiupu e 12 ma le fuaiupu e 16. Ia, o le a maua ai se faitau ma ni lagona mo i tatou i lenei afiafi. Ma le faapea la le faitauina o le fuaiupu e 12 ma le fuaiupu e 16. A o i tatou uma lava e na talia o ia, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. Fuaiupu 16, o lona tumu ua maua ai e i tatou uma lava le alofa tunoa, e faaopoopo i le alofa tunoa. O lona tumu ua maua ai e i tatou uma lava le alofa tunoa, e faaopoopo i le alofa tunoa. Yet to all who received him, to those who believe in his name, he gave the right to become children of God. From the fullness of his grace, we have all received one blessing after another. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. From the fullness of his grace, we have all received one blessing after another. Se manatu autū mo ia fuaiupu ua ou faaaogaina e faapea, o le Atua, o le Atua alofa. God is the God of love. God is the God of love. O le Atua, o le Atua alofa. I lenei lava vaitau, Atonu e le tatau ona i ai se tasi o i tatou, aemaise le lalolagi o le au kerisiano e faapea e faatuiese ma faatalaese i se lagona ma se autū o lenei aso. Auā foi o le vaitau o le loto faafetai ma le agaga meemee i le alofa ma le agalelei faaalia o le Atua i lo outou soifua ma sou ola. I le taimi ua tuanai ma le amataga foi o lenei tausaga, ua tatou savalia e tatou te lagonaina ai lava so tatou faatauvaa ma le gaogaoii. Peitai ua tatou molimauina le alofa silisiliese o le Atua soifua. Atonu o lea ua fetaui fola ma talafeuga foi ma tusi filifilia o lenei uluai Aso Sa, lenei tausaga e tusa ma tusi faitau aso a le Ekalesia Pelepeliane i Niu Sila nei. I le Evagelia na tusiaina e Ioane i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 18, o se faatomuaga i le talalelei na tusia e Ioane, e masani ona faaaogaina o se pese mo le upu. O lo o faailoa mai ai o le loukou po o le upu o le Atua, ma o Iesu foi o le upu. O ia o le Atua atoatoa ma le tagata atoatoa, fully God and fully human. Ma o nisi nei manatu autu e tau faalautele ai lenā mataupu po o lenei mataupu lenei afiafi. Muamua, o le upu. O le upu sa i le Atua i le amataga, ma e ala i le upu na faia ai mea uma lava. The Word was with God in the beginning, and through the Word all things were made. O le vaega lona lua, o le upu o le malamalama, the Word is the light. O le upu o le malamalama mo tagata uma, ma o le malamalama e susulu atu i le pogisa. The Word was the light of all mankind, and the light shines in the darkness. O Ioane le Papatiso, o ia ua auina mai e le Atua e molimau i le malamalama, ina ia talitonu uma i ai, e le o ia le malamalama, ae na sau na o se molimau. Ua tatou vaaia lona mamalu, ina ua liutino tagata ma ua afio mai mo i tatou. O le mamalu o le alo e toatasi na afio mai i le Tama, a ua tumu i le alofa tunoa ma le upu moni. O i tatou, po o i latou o e talitonu ia te ia, ua avea ma fanau a le Atua. Ua le fanau o ni suli, ae ua fanau mai le Atua. O le alofa tunoa ma le upu moni e maua mai ia Keriso Iesu. A o le Tulafono na tuuina atu ia Mose. E le i vaaia lava se tasi i le Atua, peitai, na o le atalii o lo o i le Tama i lona itu taumatau, o ia lea sa faailoa mai le Atua i le lalolagi. I le tala la, fai mai ua alu ese Ioane i lona ala, e fuaiupu e 18 muamua seia oo atu i le fuaiupu e 18 sa faitauina, e faaalia atu i lona manatu, ua sunui sao atu i totonu galemu o le loto o le au kerisiano o Iesu le Atua. Ua ia faapea atu, o Iesu le Atua, ua ia faailoa atu o Iesu sa i le Atua. I le fuaiupu muamua seia oo atu i le fuaiupu e 5. O lea ua ia faalauiloa atu, ia mo lo outou silafia e le faigofie le mataupu ua tuuina atu e Ioane le Papatiso i le loto o le tagata. Auā foi o le Isaraelu i le amataga, o lo latou talitonuga lava, o le Atua e le vaaia. O le Atua e le vaaia. A o lea ua tuuina atu e Ioane lana tala o Iesu lea ua fanau mai o le Atua. O ia o le upu sa i le amataga. O lo o tau faamatalaina mai i luai fuaiupu ia e 5 o le tusi sa faitauina. Ua iloa o Iesu le Atua i le fuaiupu e 6 seia oo atu i le 13. Ua mautinoa o Iesu le Atua. O le galuega lea na afio mai ai Ioane le Papatiso ina ia faalaulelei ia ma tapenaina loto o tagata, ae le i afio mai Iesu, ia po o lea faatoa uma ona tatou faamanatuina. Ia ma le vaega mulimuli, i le fuaiupu lea e 14 e oo mai le fuaiupu e 18, o Iesu ua faailoa mai ai le Atua i le lalolagi. O le ala lea na afio mai ai le Atua i le lalolagi, o Iesu ua faailoa mai, o ia o le Atua. Lea ua liutino tagata. A o le ata atoa tatou te iloa ai le alofa o le Atua e mafua ai le autu o lenei aso. O se Atua e sili ona alofa. O le lalolagi o tagata ua matuā afaina ma faaleagaina i le agasala. A o le tali atu a le Atua i le agasala ma le lalolagi ua faaleagaina, le galuega na ia foafoaina. A o lana tali atu, o le auina mai lea o lona alo pele ia manumalo i le pōuliuli o le lalolagi. God responds to the sin and the brokenness of creation by sending his son to overcome the darkness of this world. O le ala lea, e afaina ma agasala le lalolagi o tagata, ae tali le Atua i le aumaia o lona alo pele e toatasi. Tali ina ia mafai ona manumalo i le pogisa ma le pōuliuli o le lalolagi. O le mafuaaga lea o le tusia Ioane o lana tusi po o le lana evagalia, ina ia mafai ona faatalitonuina ai tagata o Iesu le Mesia. Peitai foi o lana evagalia, ia faamalosi ai loto i latou o e ua talia o ia. He wrote his gospel to convince people that Jesus is the Messiah, but his gospel also strengthens the faith of those who already know that Jesus is the Messiah. O le atoaga ma le faatomuaga la o le Evagalia a Ioane, o lo o aumai ai faamataupu silisili o le ala faafafanua mo le talalelei atoa, o lo o fusia ai ni autū atoatoa e pei o le Atua, o le Atua o Keriso, po o le itu Atua o Keriso. Mataupu le malamalama ma le pogisa, aemaise le liutino o le upu. O le Atua, o ia o le alofa lava. Ua ia le manatu lava i le atunuu ma tagata agasala o lona nuu, ae ua aumaia lona alo pele e toatasi o lana tali atu lea i le lalolagi ua faaleagaina, aemaise le lalolagi agasala. O le aumaia o lona alo pele e toatasi ina ia fai ma sui e tauaveina a tatou agasala uma. E le i faapena ea le ata o i tatou, si o tatou atunuu o Samoa, ia aemaise o tatou tagata i lenei vaitau. E le o so tatou lelei, mai lena tausaga ua mou atu, o tatou tagata le atoatoa. A o le tali ua aumai e le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, lea ua tatou tuvae mai i lenei uluai aso sa o lenei tausaga, ua tali mai ia te i tatou i le alofa. Se Atua ina alofa, se Atua ina silisili ese lona manatu ia i tatou, o ai i tatou ua ia manatu ai. O se Atua ua sili atu lona alofa i le tagata na ia faia. Ua le manatu ia i tatou o tagata agasala, a ua silisili lona manatu ina ia afio mai Keriso, lea e le i leva ona tatou faamanatuina lona aso soifua, ina ia maliu mo i tatou uma lava. I le tusi a Ieremia lea sa faitauina, o le ata a le perofeta o Ieremia, o se aumalaga fiafia ma le olioli e toe foi atu i Palesitina, lo latou nuu ma le laufanua. E mai e oo lava i tau aso, tagata pipili ua faatasi i le solo tele e foi atu i le nuu ma aiga. Aisea? O le Atua ua faamalosi ia te i latou ma tuuina atu mea latou te moomia i le ala. Ua ia leoleo ma puipui ia i latou e pei o le tamā na te puipui lona atalii ulumatua. Le Atua na faataapeape ona tagata i le tele o nuu ma atunuu. O lele ua ia toe faapotopotoina mai. Ua ia faasaoloto mai ia te i latou i le pule sauā ma le malosi ia i latou na faapologaina ma ave faatagata o tauaina i latou. O lele ua leoleo ma tausia e le Atua i latou. Ua ia avatu le tamaoaiga i a latou faatoaga ma faaeleeleaga, faamalieina o latou mafutaga, aemaise le manuia o a latou tapuaiga. Samoa, e le o faapena ea le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. Le tatou atunuu na pulea e atunuu eseese, na faataapeape ma ave faatagata o tauaina nai o tatou matua ma tuaa. A o lele ua tali mai le Atua i lou soifua ma lo tatou ola i lenei foi aso, aemaise le manuia ua tutoatasi ai si o tatou atunuu. Le tali atu a le Atua i le agasala sa tatou i ai, le pouliuli o le lalolagi sa tatou ola ai, ae tali mai i le manuia, tali mai i le auina mai o lona alo, ina ia manuia i tatou, se alofa i nā silisili. Le tali atu a le tagata, le tali atu a le Atua i le tagata agasala, ae a i taua? A sesē mai, e tatou te taumafai lava e taui le leaga i le leaga. E tatou te taui ma sui. Si ou atunuu, ia toe tomanatu ia i tatou le alofa silisili ese o le Atua, le alofa e le mafai ona aveeseina. Le a so tatou vaivai, o le a so tatou faatauvaa lo tatou atunuu, o a faafitauli, e le mafai ona alu ese ai le Atua ia i tatou. Aia, ua ia i tatou le Atua. Ua tatou nutimea ma militino faatasi ma le Atua. O le Atua lena e fagua i taua i le aso ma le aso. Le Atua lena na aumaia lou soifua ma sou ola i le amataga o lenei tausaga i la ta folauga. O le a sa taua tali atu, ia ia te i taua le finagalo o le tatou Atua, ina ia tatou tali atu, tali atu i le filemu, le tali na a le Atua i le leaga ma le sesē o le agasala, e tali atu i le filemu, e tali atu i le auina mai o lona alo, ina ia le fano se tasi tagata e faatuatua ia te ia, ae maua e ia le ola e faavavau. Samoa, lau faafofogaaga, ia iloa e i tatou le manuia o tatou atunuu ma o tatou tagata, ona o le Atua ua ia te i tatou, ona o le Atua ma lona alofa, ua limataitaiina ai lou soifua ma sou ola. Alofagia le faigamalaga umi o lenei tausaga, ina ia tuu i o tatou loto ma agaga, o lo o tatou malaga faatasi ma le Atua, o ia lava o le Atua alofa. E le mafai ona tauia i tatou e le leaga i le Atua, ae tauia i tatou e le lelei o le tatou Atua silisili ese. I lona alo pele o Iesu Keriso, le tagata e talitonu ma faatuatua ia te ia, le tagata na te talia lana valaau, i latou uma o e mafatia ma tigaina i avega, ia o mai ia te ia. Le Atua lena, le Atua e tauaveina o tatou faafitauli ma o tatou leaga uma. Le Atua e manatu mai ia te oe ma au, auā le amataga o lenei tausaga. Manuia Samoa i so o se tafa o le kelope o lenei lalolagi, manuia Samoa o faafogafoga mai lenei afiafi, aemaise lenei alaleo i le suafa manumalo le tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Tatou faaiu i le pese ua saunia. O. E tatou faaiu i le tatalo. Matou valaau atu le amataga o lenei tapuaiga lo matou Atua i lou agaga ina ia faatasi mai mo i matou uma i lenei afiafi. O matou molimauina le alofa o lau afio, e ala i lou faatasi mai. O matou sauni e malolo i lenei afiafi, matou valaau atu le manuia ma le filemu o lau afio i luga o lau fanau nai ou tagata, si o matou atunuu o Samoa. Le alofa o Keriso ina ia faapea ona faasalafa ane i aiga taitasi. Mauaina i matou uma lava le mafutaga ma lou lava agaga paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.